Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przed Tobą, Ojcze, stajemy skruszeni i obciążeni winami, a niosąc w sobie bezsilną samotność, szukamy Twojej pomocy. Bo przecież jesteś troskliwym pasterzem i nie chcesz śmierci grzesznika, lecz by się zwrócił do Ciebie w pokorze, a przez to życie otrzymał. W tym świętym czasie powrotu do Ciebie, gdy dajesz łaskę pokuty, o miłosierdzie błagamy z nadzieją i zło naprawić pragniemy. Potężne światło, jaśniejsze od słońca, którego tarcza już wschodzi, wielbimy Ciebie, nasz Boże i Panie, w Najświętszej Trójcy jedyny. Amen. O świcie napełnia nas, Panie, Twoja łaska. Panie, Ty dla nas byłeś ucieczką z pokolenia na pokolenie, zanim narodziły się góry, zanim powstał świat i ziemia. Od wieku po wiek Ty jesteś Bogiem. Obracasz w proch człowieka i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy, bo 1000 lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Porywasz ich, stają się niby sen poranny, jak trawa, która rośnie, rankiem zielona i kwitnąca, wieczorem więdnie i usycha. Zaprawdę Twój gniew nas niszczy, trwoży nas Twoje oburzenie. Położyłeś przed sobą nasze grzechy, nasze skryte winy w świetle Twojego oblicza. Wszystkie dni nasze mijają w Twoim gniewie. Nasze lata dobiegają końca jak westchnienie. Miarą naszego życia jest lat 70, 80, gdy jesteśmy mocni. A większość z nich to trud i marność, bo szybko mijają, my zaś odlatujemy. Któż może poznać siłę Twego gniewu i kto znieść zdoła moc Twego oburzenia? Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał, bądź litościwy dla sług Twoich. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Daj radość w zamian za dni Twego ucisku, za lata, w których zaznaliśmy niedoli. Niech sługom Twoim ukaże się Twe dzieło, a Twoja chwała nad ich synami. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie nad nami. Wspieraj pracę rąk naszych, dzieło rąk naszych wspieraj. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O świcie napełnia nas, Panie, Twoja łaska. Wszystkie krańce ziemi głoszą chwałę Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. Niech sławi Go morze i to, co je napełnia, i wyspy razem z tymi, którzy tam mieszkają. Niech woła pustynia i miasta, osiedla plemienia Kedar, mieszkańcy Sela niech wznoszą okrzyki, ze szczytów gór niech wołają radośnie. Niech Panu oddają chwałę, Jego cześć niech głoszą na wyspach. Jak mocarz Pan kroczy, jak wojownik pobudza odwagę. Rzuca hasło, okrzyk wydaje wojenny, nieprzyjaciół męstwem przeraża. Długo milczałem i powstrzymywałem siebie w spokoju. Teraz jak rodząca zakrzyknę, będę dyszał gniewem, aż tchu mi zabraknie. Wypalę góry i pagórki,
Sprawię, że wyschnie cała ich zieleń, rzeki w stawy przemienię i osuszę jeziora. Uczynię, że niewidomi pójdą po nieznanej drodze, powiodę ich ścieżkami, których nie znają. W światło zamienię ich ciemności, a miejsca wyboiste w równinę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszystkie krańce ziemi głoszą chwałę Pana. Chwalcie Pana, wy, co stoicie w Jego domu. Chwalcie imię Pana, chwalcie pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Z krańców ziemi sprowadza chmury, wywołuje deszcz błyskawicami i dobywa wiatr ze swoich komór. Poraził pierworodnych w Egipcie, wśród ludzi i wśród zwierząt. W Tobie, kraju egipski, zdziałał znaki i cuda przeciw Faraonowi i wszystkim jego sługom. Poraził wiele narodów i zgładził potężnych królów, amoryckiego króla Sihona i Oga, króla Baszanu i wszystkich królów kananejskich, a ziemię ich dał w posiadanie Izraela, swego narodu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana, wy, co stoicie w Jego domu. Wyście widzieli, jak niosłem was na orlich skrzydłach i przywiodłem was do mnie. Teraz, jeśli pilnie będziecie słuchać mego głosu i strzec mojego przymierza, będziecie moją szczególną własnością pośród wszystkich narodów, gdyż do mnie należy cała ziemia, lecz wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Odkupiłeś nas, Panie, z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Odkupiłeś nas, Panie, z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Uczyniłeś nas królestwem i kapłanami dla naszego Boga. Z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Odkupiłeś nas, Panie, z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Gdy usłyszał, że Jezus przybył do Galilei, udał się do Niego z prośbą, aby uzdrowił Jego syna. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię,
zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Gdy usłyszał, że Jezus przybył do Galilei, udał się do Niego z prośbą, aby uzdrowił Jego syna. Dzięki hojności Boga Ojca możemy Mu składać w tym dniu wielkopostnym ofiarę uwielbienia. Błogosławmy Go i zanośmy do Niego nasze błagania. Wlej w nasze serca swą boską naukę. Wszechmogący i miłosierny Boże, udziel nam ducha modlitwy i pokuty. Rozpal w nas miłość ku Tobie i braciom. Wlej w nasze serca swą boską naukę. Dozwól nam współdziałać z Tobą w odnowieniu wszystkiego w Chrystusie, aby sprawiedliwość i pokój obfitowały na ziemi. Wlej w nasze serca swą boską naukę. Ukaż nam wewnętrzną wartość wszystkich stworzeń, abyśmy razem z nimi wielbili Cię pieśnią chwały. Wlej w nasze serca swą boską naukę. Wybacz nam, że nie dostrzegamy obecności Chrystusa w ubogich i cierpiących i nie uszanowaliśmy Twego Syna w naszych braciach. Wlej w nasze serca swą boską naukę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty odnawiasz świat przez święte sakramenty. Spraw, aby Twój Kościół czerpał z nich życie wieczne i udzielaj mu pomocy w życiu doczesnym. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.